Dzień dobry. Właśnie kupiłem etui, pokrowiec na nóż firmy Joker, skórzany. Zobaczymy, czy to jest ten, który zamówiłem. Ponieważ jak to Amazon, czasem się mylą, bo są dwa rodzaje, dwa rozmiary. 115 i 113. Chyba dobrze powiedziałem. Tak, opis jest 115. Mam nadzieję, że to jest ten FB09. Zobaczmy, jak on wygląda. Słuchajcie, to jest prawdziwa skóra. Przelotka jest na pas do noszenia w poprzek i w pionie. No fajnie, fajnie. Bardzo fajnie. Wygląda bardzo ładnie. Śmierdzi prawdziwą skórą. No powiem Wam, że jestem bardzo mile zaskoczony. Kupiłem go 2 razy taniej niż na Allegro i przyszedł do mnie w jeden dzień. Zobaczcie, to jest porządna skóra. Teraz trzeba skoczyć do sklepu, kupić krem Nivea i przesmarować tą całą pochewkę. I myślę, że będzie służyła lata. Bardzo ładny pokrowiec. Jak na tą chwilę polecam. Hej!